Good morning, good morning, good morning, good morning. Selamat, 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 selamat. O mako. Afa pea ke fia fa good morning fa Malaysia. Selamat pagi. Good afternoon ole selamat datang. Fa pea good night, pe good evening, selamat malam. Ya, ongai mea ngai mau aku ingei se mako. Aku ngu fatalo fatu Samoa si o watu no pele i lo loto malo wanganga i le neitu la ole aso o lea ua te asfutasi a matou ua fatoa umamai fo inisi o fe au mga luenga sa whianga iai whakoa umamako whainga suenga sol koa umafoi whainga suenga a alo mawhanau o le kolisi i le nei lau mua o Malaka i Malaysia. Ia whakoa umale whainga suenga ia le tua. A le whaua sauni atu mo nisi o fufuanga le fiafi. A le vai aku so le whaamalu mai pa whai kiri. Pe o ke vai aku e whai sing kimu kausia e kimu. Sei ko mainga ia kole nginga le fiafi. Ilea Fatalo fatu MUSS Ma Le Fa'asoa i le nei vaenga o le aso i le swafa man malo Yesu Keriso lo tatou li'i ma lo tatou whaola. Fatalo fatu ai pa ia man malu o si o tatou atunu Samoa o wo o pa anga ma au mea mamai ale MUSS Ma Le Fa'asoa ia ai maise o ao sina si o tatou atunu. Ia male a inga sa le vi fo malo tau atai malo le tau tai malo tau tua malo on sai faftai le atua ilona alofa malo na ngalelei ilona pui mai pea te tatou taimi umamasa umor tatou wola e ai taimi tatou te whiangai ai mawhawhita au le leolanga pe tai o loo fatasi mai pea ma pui mai a awanga le lei o lo tatou tamai a te tatou. Ia, a wafo i lo tatou whainga malanga i le neina lulangi e le tu mau. Ma lor soifua, ma lor whaftai, opa ia lava Samoa. I le kai kainga o ise leo MUSS Ma Le Fa'asoa. Ai se nge ke ia wasasi se upu. Ke wasala lenga ngana. Ia ono au tautu tua ia i leo le au na whatau wa. Ai whawhai ngofia kako whatalofa ma tatou whaftai. A war ko kele au oko. E ingai ko menga whema se whapupu ma whafkai e sauro kako whasoa. Ma ngai ia, e sao, rangai e de a kako whafkai soofo. Nei, o le mea kaunga whai or kako whafkai. Ai o au e leo stangata o le anganu. O au e leo stangata o le anganu. Ai, e fisosoani mai lava le atua i upuma, e fisosoani mai a walta to Fa'asoa i le nei tūla o le aso. So le, kei lor mea maarianga nei la kai au. O ke usu aku ke alu le aonga wa e whaisu e ngar kai au. I le valu su lima i le kai au. Ke rakulai whaipoloka leo i ngai i le awala sao ngai laka i le aonga. O kene iambanga ianga la ke okay ava pia ai fo se au vaenga e siaki ia road tax va pia expired. Ai sola kula ka vale luma. Ai va ke vai ku o va ai leo i luma la plate number so le koe kau lo mbalo mafau o wa afula u i so. O la plate number. E singa ka ai e ropo inga soa ki le ropo rambing mafu ai e ka ela ua pe skama i mea la ka e plate number ai fa salai oi al wakwa lea familia leo selamat pagi fa mai
O lau plate number ngai. Fair, yeah, I know. Umalo suenga. O walu lo e fight. Mai, whatever nga. Fair, le ai. Le ai leva ko. Ai le lo whatever. Po a kore koru e pe whamasinga. Mai, se mai la oiti. Fair, ele sa oiti whamole a all passport. Yo kang lava kula passport, mala driving license, lau license. Okay for my fix lau plate number ver. Terima kasih terima kasih. O walwa leva pe o soli. E lo suenga. O walu roi pingi lau ke o fasa license E lo ka ko video o walu roi pingi lau plate number. O le whakao sau le whale sui o ofu. E sole. Ke ia le loka. Ke ia loka. Nai e le loka. Ke o whaasala i se si Ye so ye ia pau lava. O lo whai lava ngaluenga malo. E kau whainka kous ka ia tula whono i lunga le awala. Ma usta ia tula whono. A malo lo whatautai e foi ia tātou. Ai maisi o le tātou whai ngā malanga i lunga le awala. O aku whai ngā ruenga. Ko e marifale. Kau anga mauku uma mea uma le lei mea uma. Ia le leila road tax. Ia le leila plate number. Awangi i whatever anga uloa le ka e la plate number. Nela whako a maua ia. Nela whako a maua ia. Ia, o lea o inga. E lor ka ko whaasoa. O warsa o loi pingi lau plate number. E koe whai lau plate number. Ui lea, malo so i fua manuia. Malo so i fua manuia le nei aso nga fua la matanga o tau sanga. O i a matanga o nei vai aso. I tātou whai ngā malanga. O lea so valu o se tema. Lua fe luas fulma lima. Ai lei amata la tātou whasoa. O te whawhetā ia tu lava ia tātou paanga. Fefe le alu o le o tātou subscribe le walu ai to le ia. E le tele se upo a MUSS Ma Le Fa'asoa tu langa na, whawhetai tele le tau langolango, whawhetai tau alofa. Po lea fo i se tau sila mai i se ngana. E whao ngā koe MUSS Ma Le Fa'asoa i taimi uma tātou whaasoa. O te whātu ese atu ma le nganga mauralo. Ia, e iei taimi e si iar kai. Ia, e iei fwit kai mi e malu waile. E malu waile vasa. Ai, e iei lau tatanunga. O tau, o le matua whaitama ma tau te matua tia te o tau. E iei tau malama. Ai a whapea e iei se... E mamoli lau whawhtai whapitoa lawai na i o uso i e to alua. Na i o uso i e to alua o Mau Hunt. Ia po kota malwhare o. Ia male uso ia manatu lelei. Ia por kamo red wine. Kamo red wine. O le ko alua lea. Ua whai ma wha malo si au ia ke au. E toi tau mawhai e lau YouTube. Ele i aiso ulangona a mea e afoi. E manui afoi tangata i le meo le YouTube. Ua lewa nga whai lau YouTube pe ia le lua fes furu kolu e nga whai lau YouTube. Ai kele i yango i a petai. Ua avea lo umaka i porkalame le uso i a kota. Ma mea ua whao sofia ai moe ngā luanga. Awa kilia ia. Le kaimi a ngā uoso mai ai lunga le uso ya manatu lelei. A pea sole. O le wha malo si au sa au mai. O le fangu. Markala le uso ya manatu lelei fai mai. Po se asko i ngā video kuirunga. O o tangata pito sili o na matamuli alua. Ke longa fo ila si fia le uso ya manatu lelei.
Okay, loa foi. O manatu le le skaka piko silinga makamuli de ala almera walwe fe de alo le uso. Alo fati ya oe le uso manatu le ya male uso ya kota mat faleo o fa tai tele ile lua fa malo si au fa fetai ile lua le fa alongo longo ti nga. Ia wa o nei mea uma ele fa ingo fie. Ele fa ingo fie. E kere kangaka e makua ie mai ke oe fai kala o oe o lo tamari anga ai o mawale o inga o yaila o inga aua e ke ango ile pola e moku i kua o e vai vai inga o kangaka so kako uma e iga kako vai vai inga kako ke nge ke ufa pe kako ke sao uma e aso i kaimi uma le ai o ka kou ia le o langa ngei kau ke whiolai. Ngā le kasi aka kai whamasingo. Ia na o le tua soi fua. Ia e mamoli atuai o lo whaanga ma le whaafetai tele ma le taele o lo loto. I le usa ia mau. E u ia ngā le kasi a kai minga maka ngoi ma le uso. Kau sangi hea o ngei. Ia e peitai ua le ftau i fufanga. Ia le usa ia manatule. Ia e ai a taimi e mana o mia sosoani. Ai foi lo ulo e pisi le uso o ke text ai le uso ya ale reply mai por kasi le kula pe lua kula e ia kai me reply me le uso e tau faftai tele la mana ia o si o nei tangata fatau va mana tu lei faftai lo sosoani o ti ma inga mai ia le kai min ko kiki a fa pe ai mai mau kai mi le meri o le afo o le YouTube petai to e wha amalo si au mai lavo si au so. Mai au te wha vai vai. Au te wha vai vai. Ia, whai mel so soani. Kango e koe remove uma videos ngai copyright. Ai kango roi pingi mai ngia oe videos. Ia le ala wan wakoi lo kako. Mana tu lei. Lau pule lea. Whaftai e te ole uso. Ia. O te tonu le nei asa Samoa. O le ale kele skako whasoa. Ai paula u tarsanga. Ia o tō mai moa mai le amatanga o le tato whasoa. Se yo o le whai unga. Ona o le mata upu muni muni ale la tato whasoa. O le fatu le na o le whasoa mus le nei vai ngone aso. O le fatu le na se o kako kari e ai fo ima. Koe whai ai fo inga ko kala. O le mta upu muli o le fatu ngā kako. Ai o te langona o ngau ko sira fia ua sau i fafo le o lawa out mai le lisi o kapeneta o le tato malo folk. O le naua tailo iai pe iesesi o tō maua. O le naua out mai le lisi o kako kapenga folk. O tūlanga min star. O sui min star. O lea matanga luenga, ma lea matanga luenga, ma lea matanga luenga. Ai, e le mawhai ona o tō lau ina atu pa e le mawhai ona o ka mawhai ka uak. Ai sea, e tu ulava i le afionga i le li palimia po le amalul malo se whai mai le whaalau loa i ona o tātou. Ai, o te rei loa iai pe moi, pe whamaoni o ke wai kuauko o ke lala kou iua. E le wa mai e lunga ia la fo le lisi o Minska ma la fionga palmia sui palmia o Minska o lea mkanga ruenga ia whawhetai o lea ua tātou wa aia tāta le leit a tāta le leit ai tātou ono sai e iei se taimi ia o na wha laui loa wha aloa ia mai lola ia e le amalol malo po o le po le afionga il pale mio Samoa. Ia ona tato arkaimingei o MUSS MA LE FA'ASOA le ai ele mwhainga o kango e kōrau lau aku. Ia se io o inga ia wha amao ngia le lei. Al me maria lau ke vai ako ai. Tole. E whaisi to a tele o sui fau o le tato a inga o le whato tua le tua Samoa tasi.
O leo ke vai e kupe wa umia to finga o tofi minsta i lato taimi mua. Ele ngata i sui tuai, tulau lava, ya ema se sui fou. Vaksole esele maka ngofi Maka ngofi. Mata ngofi mo mole ole afo. Ngalu lue fatasi male tua. Ai maise i lalo taita inga na fionga i laule mali toa pali mia se tatonu. Ore mea maadia lo ke akai. Ore mea maadia lo ke akai. Ore kako kama foi lea. Kako kama upo o lea valo mai faali mailonga. Faali mailonga failonga. Faali mailonga fia poko. Faali mailonga fia kamai da fionga in laule mali toa. Ua fia kau sanga i kongo pala mengi ele i songi se kofi mingiska. Oi voices, or kako kamo o remons. Aia ole mele i kakai remons ile a fionga ile la audien malito. Ia wa ole mele ke akai. Fia kau sanga i kongo pala mengi ale wo mai a sui forward fast mingiska. O mai sui forward fast mingiska. Aere i kofua se mingiska keiroa. E kofu at van pui e rei kofu se mingisika. Lo fa au lai e kofu at van pui e rei kofu e rei maua se meka o se mingisika. Le lo pol meanga le lo koleanga kamalo aso. Ia vai. Remands ongo sa ilo finangalo. Ongo sa ilo finangalo. O fua na e lulu. O fua fo inga ki sele. Momor ka kai kau faleanga, or ka kai fau mea leanga, au sida lea di, ia, or kanga ngai kai oe ele di, or kanga ele ngaka ilo le kofu i se kofi mingiska. Ai mau kingo ele umapai ingai fa pui. Ia Wanti la ia, menga fea koe awal fia whaadia lia mai ngā whailonga. Awal whaadia lia mai ngā whailonga o skoro sipi ma, ke manga kua al whakarangoa ngā limongi ma papa Stui i auska lia i lea fo. I le por kalamelea o maoko ngukpua Lenga whaside kure ai whawhia ngā skoro sipi mai, whaalua ngā skoro sipi. Mi mika kamaro mas korsipi ai umare le ale o langa ile kofu safus kofu minska ia Wanti la ia ole ala lo sila ia lo va ai ku le ko sui fo ia faso aku minska anga esa eko alo la fa pe ka fia ai me ai la kikira Mallory Mons ia on site ole tangata malona tawi Awa o mea ie ke faua i le la ulen maria koa. E koe whaasanga kua le au kuku ilo whak. E koe whaasanga kua. Nge e whaapea e pepelo finangalo le tunu. Nge e whaapea limongi e pepelo finangalo le tunu. Wa whe kuu o le kungu. Onga o lo mga ku whaasausili. Whaamawalunga. Ola ukalam ka ukia renga faise longa di liu la fa kwa palimia ia la ut. Seva ai e fai ol makanga. Ore fa alumainga oe. O makua i fa alumainga oe ele atua. Ai sea olo fa mawalunga, olo fia poko, olo fa sausili, olo mangakua oe ia e maululunga o fa ilonga ngai loa. Ia maulunga fa ilonga anga le kule epa ele kele sefe man menga ngo ye kupur malavale. Awale me kongwanga nga e alwale he HRPP. Ala fa mau inga la ukala. O oe ko akasi nga fire kala. O kele saul HRPP o se kasi ka kongo saul HRPP nga kulepa. Aisea sefe o kulepa. O lua mea langa makulepa le lua ko ingwa ya. O me pe ko siringa makanga. O le mea piko siring makanga.
O leo ako sui fou. Ile lisi, ato sila ia ile lisi le walu aku. Ale malo fou malang cabinet. E ko akele ia sui fou. Le wa ave mamingska. Vai, eles kau fa alili, Ai ko akele sui fou. Le wa ave mamingska. Ea kam mai whaalangi-langi, mai langa yung veske o nga skorsipi, o nga whailonga, male uminga I kongo le afo, o pale mengi. E umale o langa whaporkiki, ele kofu ai. Anga alo whai kule epa, wale vang whamingska, ia waila au whai e inga, ia le hitar pipi, ele kofu whamingska, anga oa uwa pia, me kau whavalea, e kakaro papastu ia. Whea kwai foi, Whea koe foi, ia remons, wha maolalo lo loko, ma e whato ese le atua. Wha maolalo lo loto, ma e whato ese le atua. E whai asinga o ngaonga le wo o mea kaimingei, o ngai ke alu amaka wa ngau ia whai pule o le HRPP, o e aving la ko su ki ngā ngale manga ai kumalo. Au oea o lomba pastuide o pehi oe le sifi le HRPP so. Ia le mea ngai ke mau. O le whamaka ngā whamainga oe. Au anga leo mai asu I fau o le whasmingska e pula pula o maka o vea. Ka fia ai e lau pankeke. Malori mans. Ia or kalanga mare upu whamawalalo lo loko. Whamawalalo lo loko. O lea ua sila mio le malo le atunuu I se tustu singa a le sa tau wā. I lalo o le fu o le vaenga whaufai o le HRPP mai I le tumalo o whale ata wha. Le afionga ia Pepe Christian Friend. O lana tusi whaafetai I le unga paroka. Le unga paroka o e sarangolango ia la kou ia naua ngā whai mai sa askoa inga. Koa kero kakala koa inga ngalangolango umai I la fionga le ngoa matua. Ale vena ale ma moli mailanga whafkai. Ia o lela alu ia la fionga ia Pepe Friend. E langolango le tina o le tumalo. Ia matoe tamwhai mai e toi ti mata le upenga pe awha pe toi finangalo e toi tamwhai le sidi matausanga. Ai o se upu lea le kaua ngau e li mongi e alu e ave ale le su. Sorry ase mea. Sorry ase mea remons. O le nā wa e se tofa I le fionga ia Pepe Christian Friend. Ne ai. E maka ngā ainga ia. O le maka ngofia o le whaukanga sori. Maka ngofia. E whai e li mongi kule epa. Ai kau walea I longa kamalianga. Ia le ngā. O kou ia whai pule le pei kou kosinga ia li mongi kule epa. Ia avea ia Friend Pepe mawhakai ka inga. Ni ai. Alu loe lango. O loe lango le whainga malo o ia ngei. Lango polo keki. Lango polo keki. Le mea le koe fioso I le afo. E whamasingonga. Ia ngarkango ko aku le Ai malesi mea. Aua ngei whaalongo se si aku le pambali mongi ngā o mea valea ma mea leanga ngai fight. Ngei ke ua koe a whaki ai kou kam whai. Ngalango ai ma paloka mai whiri kou kumalo. Ia ai o lola ia vahenga lea kariema. E le ai ma se sioli mongi makule epa koe kongi kou loia. Mo ia. Ne ai ma se si. E kua o e kongi lau loia. Ai o se tualalo na. O ia o pongi whainga malo. Ia masaudi o le tau whaatautonga. Ia whakau kou mo kou. Awai le ia masus ele se pao li mongi mai fo makule epa e o ako e whaisia wangua koe whakau koe o kou wai ko kere whakau koe le las whalele. In kou koe o lola i o koe kumalo e whai mei ko whainga paloka.
O kai mialanga e sau e fast a ko ai se a leanga ua kou le uskai I whiwhiringa ko I kumalo. Ua kou le uskai whiwhiringa kumalo. Ua siri aku kou au aunga ma kou kau kua ia li mongi mukure epa. Ngai lor kou uskai I whiwhiringa kumalo. Fai keke ala o kou. O skua la loanga MUSS Ma Le Fa'asoa. Fai keke o kou. Or kai miningei. Or kai mia al fai al whiwhiringa sa or ka ua uma whiwhiringa ale tumalo. A fai wa e manuia mai, whawhetai le tūmaro. A fai wa e le manuia mai. Ia, toi ti mata le upenga mo se si foi, wanga le lima foi yaka usanga le pai enga. A whapea lai le lei asia wamio. Ia, sa unila ia a tonu e o tui le si pai enga o whamangia mai oi. A ore kou ka muli pong sa le ia li mongi ma mai foi. Masai lele, ia ngā. Le peanga o fai aku, o li mongi, e kofu al fal pui, e le kofu se kofi minska, o le meanga ngai ki ngai, langa ngai ke le mawhai ala auri. Li mawhai e o e li mongi se mea se kasi, e o le ngangana, e o le kālengi, ngā makua e le mawhai a se mea se kasi li mongi, no o fai aku. E o e ngaka I le kua pāpua a e ke alu e whanga pua a sa I lele ma, o le mea whea koe sei lele whai mai sauru au, a wai kere whai rau sauru au, ia, o le a loka oe, o le mea mo in mea ngā, ngal pau ngal mea le pipi, ia li maungi a sai lele, se sero ia sai lele, a furo, pea koe fo, whai a koe fo, ua matua I manino I lunga o penga tawha I langi, tustu singa, a le fo I sa tau wā, I whainga pālota I le lua whedua sumatasi, mai le tūmalo o whale la tai, masa matau, tu lau lawal pa ia o le alalwhanga ma le tūmalo, le awhionga ia roi au sange o te langona o le nā ua tau silisila umai ai. O lona uso lea sa tamo e lalo le fast, I le tausanga le nei, I pai ing I le whainga pālokan ngei, le awhionga ia tele ai. Ia, nā ua tau silisila I ta Samoa, I le mātango fia mo ngaka e loko mama. Ka ngaka e loko mama. Sila fia le lei wa le manuia le tamwhainga a le fionga ia tele ai, ia peo le uso fo e whaasino ia I le fionga ia roi au sange. A le asko sila ku iai mo ka ngaka e whai mea ma le loko mama. Awal mea mo ia, anga se sila hei pipi. Ngang whai inga, ala tau sila I Samoa le mele o iai, o lo o wha au wau pea le tautua a le nei a inga au sange, mo le manuia ma le ati na o le tūmalo o whale la tai ma samatau. Lea ua fōa iai ia wheelchair, ia o lo o wha au wau pea le tiute ma le matawhai oi o le alofa o le tangata e mamā le loto ia roi au sange, I le tau mawhainga lea o le sa ili manuia o alo mawhanau a whala tai ma samatau mo atu nuu mamau ele ngata I Starkiss ia ma Australia fo. Ai atau sila le matou mai tau le whaanga yoinga. E whaanga yoi uma e le awhionga ia roi au sange ia le whainga o pepa o pe mika mea lava oka o kaesole. Amu ia le ngei kumalo whale ata o ia whala taim samatau. Amu ia. Roi au sange, tele ai kolo pūlo. Mo tangata e whinangalo whale atua. E eto wha whale atua. Po le le malolo o le uso po le awhionga ia tele ai. E le kau fia I ngā luenga whai pea. Awa e le so ngā luenga fōu. Wa levo ngā whakingo mai e le whionga ia roi au sange. Le ngā luenga lea, e le whakingoa o ngā o le whialu po le whia mālo le pāloka. Ne ai. O le ngā luenga alofa, whaau wau, whaakingo. Mo ai, halo matama whanau o whalatai ma samatau. O le tō whaafa le atua, e whai ma le loko mamā. E le I whai a whaaporkikia.
O le fesilia le aluke ngofo mo mafau ai. Ile sui le ku mai le he tal pipi. Ngai yai ya masau mea se kasi ngai whaia whapenga i alo mawha ngau whalatai. Penga o oea marau a inga ngai mangui ai maka ngake ke fia iai. Awa kasi rea ka piko sidi nga loko ele elea ma loko leanga ma kau wha leanga. Pe a kou wha fufonga i ai fonga pare mengi. Kaka lea. Le uko e ku mai fo. Le ku mai he tal pipi. Ngai ai ngia o mea whapenga, anga o oele ke whaia inga mai li whainga pāroka, e wha au au sau whainga whapenga, pe sa whai sau whainga whapenga. O kalia le hai. Ale asko se sila, ele a inga au sangi, ele whaapito manu ia tasi. E alofa, ma whasafua le alofa, e tupulanga uma, o nuu lea i te tono le tumalo o whala time sa matau. Ia ngau kousi sila iai, wheelchair. O lo wha au wau penga luenga alofa o le avatu o alo ma whanau mo ngā luenga. O stakis, ia ma auskalia. Ngau kousi sila moli mau uma ia, o le arka unga le mea lea. E le i whaia wha porkiki ai na whai ona o le alofa i le tumalo o ke ofo a uia ia whala time sa matau tu lou lava pa ia marimar. Awa le upu mongi lava. E uma foi pa inga ngia ko fai pule lo ele tal pipi ele ai masanga mea la fai mo loko kumalo mo i ala ukala. Ala asko si sila mo kaka e ai le loto mama marfina ngalo mama o le tua. Ele iwa ais fai ungos osparoka. Ngava ai i le ola fia ma le luma na i manuia o alo matama whanau o lato tumalo. O ai whaia au uso au sangi. Ke o fua uia le mao le whai pule sori. Ke o fua uia. Ke o fua uia le ma. Pa vea ngā meo kupe wa e alu. Wai loa umakaka oi. Ia ai so ia. Ele yaisa ua ia ele mea paude mea loko whai loa. Mo kangaka e loko mamama i ele mana o le atua. Ki ngā angwhai inga si o ngā uso ia tele ai peitai. Ele ia vele ma mea e tā ofi ai le lato ngā luenga wha au o le lofa fesoa soani i tama whanau o le tumalo au wā se luma na i manuia ele ngata i latou o lo taito o lua o latou ainga. Ia manguia ele kumalo a koa ia wanti la ia. Whawhetai Roy ma la fionga ya tele ai whawhetai tautua. Whawhetai tautua alofa, whawhetai le foi. Le whamaoni i le tiutem wala au ma whe au wala au inai olua. E whaamanu e te whaia mea sinsili ma e manu ma loa i lava. E te whaia mea sinsili ma e manu ma loa i lava kako mai loa i kako kau mulmuli. O kausi sila i fole aka lea. E le lei arku aku peilunga le aka lea. O le ata lea. O le ata lea. O le wha e enga o pa ia. O le sisunga i le la auli. A le mali e toa polata i wau fosi. O le ata lea. Na poeina ia au kuso tasi iwa ono. O le ale winga o le whe au leo te mana o e momoli atu. Tosi sila i fole ata. Lea fai mai. Au kuso tasi iwa ono. Fa e enga o pa ia o le sisunga i le la auli ale mali e toa. Polata i wau fosi. Ia Wanti la ia. E whaisinga ka ilo i aipo angi i kaulangona mani tauwhina ngalo ina ua o wa ai aku i le aka lea i lunga Facebook o kangolo save le aka lea whapea o le moli mauola lea kako ke iloa il whainga malanga le fionga li la auli le mali e toa mai le amakanga i kokongu o le HRPP se i o mai kaimingi
ua le koe po se lilo. Ua le koe po se lilo, i le mea le munga munga ma valo valo, ma fasa fasa ai, le koe inga lea, o tui le epa sa i lele ma liere ngoi. E le koe kou whaia kua. Ai sea, ngā au kou sila sila, le kaimi ngaru ese ila auli ale mali e toa, mai le a inga o le he tapipi. Ngā a maka i ngā valo valo le nguku, o koe inga au makua le oku le epa. Whai mai, po iai se la auli ale mali e toa ton, e iai se la auli ale mali e toa, e iai se la auli ale mali e toa. E le se ngofa pe ngai konga paleming, e iai, e ho o marikaimi ngei, ua le anga le ulu ma ua fasa, ma ua whaavalea inga le mawhau whauari ngei koe inga. I le suafa la auli ale mali e toa. Ngan kou muli mau. Ai kou manga kua mai Samoa. Mai le kaimi ngā ulu fale i la fionga la auli ale mali e toa. I le palemenge i lalo le vaenga whai ale HRPP. Kai ka inga asai lele. Nga yese kala whapenga, nga wheseri ngia whapenga, e koe inga lea se la auli se mali e toa. O la nga kei loa le lei lava. E sao, olo o iai, le swafa o le la auli al mali e toa polata i vau Fosi Smith. Ai ua iai le mea lea ua makua i ki ngā le loko, makua i wha maa inga i lea kua, makua i wha maa siasi luma maka. E afe, kaka Samoa, e ilo ai, longa wha valvalea kele, ma longa loko ua kumu ile ki a Apollo. Kumu ile ki a Apollo. Le anan melo iai, ngā uko sinsina i wha maongia. Ua wha maongia, o le la au le mali e toa leng wha ai e ia au kusa ka siwai vau. Au ke la ngonga e umale soifua koe inga ngei. E le malulanga mama i le swafa lea. La au le mali e toa. Ai sea, langa ngake le maua, ngake le mawhaia. O mea uma e whai la au le mali e toa, e maku ai milionga maila e vaa ai. Ngake le mawhaia se mea. Ngake ilo le leia, anga le aila au le mali e toa, e le kula i mai kof pale mia i le lua su kon sanga. Nga mawhaia li mongi. Le hai. Ngā esero la au le mali e toa male HRPP, nga mawhaia li mongi whaku maulo ungo whaali le hai. Ai se e wha valvalea. Le se ko wha, ngake le mawhaia se mea se kasi, pau ale mea ngā lua ko malimongi o anga skorsipi mang whailonga malwa ai maulare ka haka wha maulunga malea. Lau den mali koa. Loko mawalalo wha moe mea umailea kua. Ngā esero la auri mali toa mali HRPP. Afulo mara moe. A lea e ke fasa pei o ese vale. E iai se suafa la auri mali toa. E iai se suafa ai se nanga i ke le kau iai. E o ongo alo ngo pa ele pakas ele palua ai pa pasai pasara lau. Kalo fais ko ingo papa Stui. Ya alwifora ia kalilo masiasi. Alwifo e kalilo masiasi. O mea nga e lulu o mea fo inga e ke sele. O mea au sa iai alo māku whapea ai o ki ngā fo ingo koe kaukale le ko inga. Ai a ko sila iai le mela sasa mai ko inga. Sau le ngei maranga e le malo lo peo se whawhinge whai kala wheanga le peo se ava ai ia o fo leu pui whai ava. Kongia ele mea ai umaso se mea. Lea la iai ko inga lea. Ki ngā ngongai loa e se ma pepelo anga mea e whai. Ai pau le mea lau nga whai kaimingei o le wha olo a kaua lea kungu, wha valea lea kungu. I mea pepelo ma mea valea, lava le ngei lalo langi a koa mo i ala uka le whai. Walava ngā papa, lava ngā. E ke le o koe mawhai ase mea skas, anga o au oi. Anga whape mongi lo lofa ia Samoa, wha maa vai. A mai se si sui rei kiki o mai
Mai ses e o foi lo makua le fia me fa ma vai. Ia ngala lau kong fai ko kia kosole whakau konga. Ia, sorry ase me wa finito o lua. Mo mor ka ngaka wa vale makua. Wa vale kusa wa makua i esi alau wa ai ka lau fais ko inga. O kia lau fai ko inga. O ngofo ngi mo wa ai kai mie e karangoa mai ai whea. Ka lau fai sori. Ka lau fai. Ai sa iai fo i sesi o le hita al pipi se i fau kuangi. Ngare kasi ale fau kua le iai ngare o po ole. Nga o fau kua le anga o fa o so songa le anga. Ako fa fonga mai fa ngau ia alo kune epa. Ia fa ngale le mea lea. Ko alofa ko kama. Ko alofa ko kama. Onga oli mongi. Nga o sa kangi al mele loko ngai fau kua le anga ko kama. Fa o so selang. Eo o fai le tau pipi. Lengi faku. Lengi faku. Lengi faku. Ai afa peol menga le kok fia. Ia. Ia, pau lava. Fai al menga le kok fia. Ngai kok fia i mele mongi ngai fai ko kama. Ia, pau lava. O fa alinga le akua ia o ku inga mai au wale fa mainga. Erenga kai fa mainga yo o longa kamari anga. Ia e fa mainga koi ma oko. Ia. Pulea oko. Al menga lo fa yak. O leo fa mau kingo mai. Ngā ko sila. Ngā sila. Fia lelei. E sa idele. E sao. E iai la au le mali koa. Ai onga ore ki ngā le loko. Loko le anga. Loko ele lea. Loko patpala. Le ai manga o ai kau kaka ese. Ia sila marfa fonga sa mo. Ele se la au le mali koa lele. Lele. Pupula ifo lau maka ni mea lele. Au kuso kasi vai vongo nga faa inga ai. Ma faa pa i ai le swafa la auli ale mali e toa le watea polata i vau fos. Ia wanti la ia. Wanti la ia. Koi kia faa finge aku ya au kovo ilo. Ia ore nga. O na utau sila Samoa. I faa maoninga. Ia manai mata upu pei o na fa'asoa tuai le MUSS ma le fa'asoa i le neitu la o le aso. O tana ngona pauna o nai mata upu o nai iai fo inai ngai kuakuangia fo i nei tae au manuele i o le fiafi e koe alwako i fo i whaingaruenga. Ai, o nai mata upu na, po le asenga ngana o tau whaafonga mai e le whikaui ma le tau tamali i tau whaafonga. Peia no whai atu taimi uma, wha maa ngalo mai tau au auna e le atoa uma tātou. O tātou manatu, ia e loo whina ngalo leo le atua, ai whaafetai le tau mafuta mai, whaafetai la o tau lango, whaamanuia le atua, ia o tau malava, ia oani fofuanga, po whea lava, ai maisa Alaska, Alaska, Amerika, Wellingkonge, ngi sila Australia, whaafetai tele mo tau whina ngalo whaadi. E se rau aka. E sausau wa. O ke waewa iai comments a isi o aka whaak sori. Kwa ura kaka rea sori. Ai maanga ia. O le manulau ti lavana. MUSS Ma Le Fa'asoa. O le tatou whaasoa. Whaali mai tau whina ngalo kakari ia ia kako. A tonu pete ua o se aso le vaso fau. Whako a koe live a kako. Pe a mai al whatautonga. Iam wha mautu tatou mano fau. Ai mo taimi nei whawhetai tele. Toi wha mana tu lava ia te o tau lava ma le nganga mau lalo. A whai o e maua tatou whaasoa. A e te le subscribe. Ngāri ki liki a subscribe. Sore pau a ngā sore. Nei a se mea whain kāse. Kia whawhai au kou. Ia e pule lava tau. Pule lava oi ai. Ilo whini ngalo. Ai mo taimi nei whawhetai tele. Le mafuta mai, like, share, subscribe kako channel. Alofa tele atu MUSS Ma Le Fa'asoa ia o tau. Whaasaifua.